A'n gweithio, yr un. Ah, diolch. fe nes i ymuno â'r gymdeithas, bron i ddwy flynedd yn ôl nawr, yn Steddfod Wrecsam. Ar y pryd, rhan o'n ymgyrchu tuag at achub S4C, wrth gwrs. A fe geitha, o'n i ar ffrind i, wnaethon ni weld flyers, a wnaethon ni weld posteri yn byty chi. A wnaethon ni mynd, o, oce, fe awn i'r rali na i weld beth yn byty. A fe wnaethon ni dextio Jeremy Hunt, a fe wnaethon ni wrando ar beth y pobl yn dweud. A dynod ar ôl ni, fe wnaethon ni ymelodi. Ond, erbyn gweud ni, dechrau llynedd nes i ddechrau cymryd mwy o ddiddordeb yn y gymdeithas. Ges i wahoddiad gan yn ffrind i fynd i gyfarfodydd dathlu 50. A fe nes i weld y gwaith cael y dath mewn i holl ddigwyddiadau llynedd gan gynnwys heddi. Fi wedi cael yn ysbrydoli gyna. Felly chi'n atgyreiddio i fel person ifanc sydd yn becsam y Gymraeg. A mae yna fwy ohono ni, na bych chi'n meddwl. Mae yna lot mwy ohono ni. Odyn ni fel pobl ifanc wedi cael yn effeithio gan y cyfrif, y cyfrifiad diwethaf yma? Odyn. Ni wedi cael yn effeithio. Dim wrth mond eisiau siarad Gymraeg yn well ac yn mwy penderfynol o wneud yn siŵr bod ni'n siarad Gymraeg. Ond mae wedi bwrw ein hunaniaeth ni. Ein hunaniaeth ni fel Cymru. A ni eisiau dal i fod yn Gymru Cymraeg, hyd nes bod ni'n marw. Felly beth yw'r broblem? Pam negos pobl ifanc yn gwneud pethau dy'r gymdeithas? Wel, mae yna ambell i reswm i fi'n gallu meddwl am ydy. Er enghraifft, dyn nhw ddim yn gwybod ble i droi at gyda'i barn nhw am y Gymraeg, a beth mae nhw'n meddwl bysau'n dda i'r Gymraeg a hybu y Gymraeg gyda ni fel pobl ifanc. Dyn ni ddim yn gwybod sut i weithredu. Ni ddim yn gwybod siwt i ni'n gallu wneud gwahaniaeth gyda'n iaith ni. A hefyd, ges i sioc wrth y bod hyn, ond mae rhai pobl yn gweld y gymdeithas fel un sydd ond yn torri'r gyfraith, sydd ond yn brwydro yn ofnadw. A dyn nhw ddim cweit yn deall bod yna fwy tu ôl i'r gymdeithas yna. Ni jyst eisiau'r iaith i fyw. Ni eisiau cadw ni fel cymdeithas Gymraeg. Ni eisiau cario ymlaen i fyw bywyd yn Gymraeg. Ni'n gwybod sy'n nesaf. Mae yna rwystrau eraill wrth gwrs. Mae yna lot o bobl yn dweud, dyw pobl ifanc ddim yn siarad Cymraeg ar yr iard. Wel, oce, digon gwir. Mae yna rai pobl sydd ddim yn siarad Cymraeg ar yr iard. Ond mae yna'n dibynnu eto ar pwy ac ym mhle. Falle bod yna achos bod rhai pobl yn gweld y Gymraeg fel rheol. Ac felly am ei torri fe. Achos, wrth gwrs, mae torri'r rheolau yn cwl. Hefyd, mae Gymraeg weithiau'n cael ei weld fel iaith addysg yn unig, ac nid fel iaith byw. Felly, dyw pobl ifanc ddim yn gwneud yr ymdrech i siarad Cymraeg tu allan yn ei amser hamdden a rhan cymdeithasu. A fi'n credu bod eisiau newid ni rhyw ffordd. Sdim clyw dy fi siwt, ond mae rhaid newid yr agwedd yn ni, achos Neith ddim byd symud ymlaen heb lawr yr agwedd neu newid. Er fwy ni fod yn eitha pessimistic, y cwbl fi'n neud y diwetha, mae Aber yn le eitha da i bobl Cymraeg i fyw ynddo, bobl ifanc Cymraeg i fyw ynddo. Nid ond achos bod yn gymdeithas eitha Cymreigedd, ond mae yna gigiau cerddorol yn mynd ymlaen. A falle bod angen mwy ohonyn nhw, actually, achos oedd nithwr oedd hi'n hwyl dros ben. A does dim digon ohonyn nhw i gael y gigiau yma ble ni'n gallu mynd i gael hwyl. A tra'n gwrando ar gerddoriaeth Cymraeg. A mae'r byd cerddoriaeth Cymraeg nawr hefyd yn hybu bandiau ifanc i ganu yn eu mamiaeth nhw. Sydd yn beth da, mae yna dri band yn ni nawr yn Aberystwyth sy'n canu'n Gymraeg. A mae yna'n rhywbeth i fod yn ofnadw o falch ohono. Mae yna hefyd
digwyddiadau dwyieithog yn digwydd yn yr Aldan yma, enghraifft ffoto Aber, sydd hefyd yn yn galluogi ni I wneud pethau yn mamiaeth, ble felly yn rhywle arall bysach chi ddim yn medru. Ond mae'r gymdeithas hefyd yn eitha canolog yn yr ardal yma. Mae yna lot o reliem ymlaen yma fel heddi. Mae yna lot o gyfarfodydd ymlaen yma. A fi'n gweld yn hunan yn eitha lwcus bod fi wedi gallu cael y cyfle I fynd i'r holl bethau yma. A allai siarad am yn ffrind I nath ymaelodi dy fi yn Wrecsam. Mae hi'n byw yn Dyniolen yng Ngogledd Cymru. A dyw hi ddim wedi gallu cael y cyfleoedd yma. Yr unig gyfleoedd mae hi wedi gallu cael yw yn ysteddfodau yn sicr poseri lan. A falle bod angen trafnidiaeth arno ni I fynd i'r ryliau. Achos mae yna rai pobl mae llefydd anghysbell yn methu cyrraedd ac yn methu mynd I cyfarfodydd. Sydd yn anheg achos mae yna bobl dros Gymru gyfan sydd eisiau wneud y pethau yma. A dyn nhw ddim yn gallu cael y cyfle nes bod nhw'n gallu gyrru. Sydd yn erbyn y pwynt. Felly, ie, mae yna lawer o bobl ifanc yn poeni am y Gymraeg. A dysoch neb feddwl yn bod ni ddim, achos mi ydyn ni. A fi'n gobeithio bod wrth weld cyn gymaint o bobl ifanc sydd ma heddi a'r bandiau Cymraeg, bod yr iaith Gymraeg yn iaith fyw ymysg pobl ifanc. Felly hefyd, felly bod yn broblem ysgolion cynradd, achos mae yna lot o bobl sydd yn dechrau siarad Cymraeg, Saesneg, yn cymdeithasu yn yr iaith Saesneg, yn yr ysgol gynradd. Ac wrth gwrs, un o'ch chi wedi dechrau wneud ni, a dechrau arfer siarad eich gilydd yn y Saesneg, mae fe'n galed troi'r arferiad na nôl. A mae'n galed torri'r arferiad er mwyn dechrau siarad yn Gymraeg. Felly dylsen ni edrych yn fwy tuag at adfer yr iaith yn ein ysgolion cynradd ni er mwyn sicrhau bod na ddyfodol i'r Gymraeg a bod na bobl ifanc nesaf, y genhedlaeth nesaf ar ôl ni, dal y medru siarad y Gymraeg ac eisiau siarad y Gymraeg. Felly, mae yna lawer arno ni. Sydd yn siarad Cymraeg pob dydd, a bysau ddim yn dymuno pido siarad Cymraeg pob dydd. A fi'n gobeithio bod fi fan hyn a'r pobl sydd ma heddi yn gallu dangos I chi I ni eisiau byw yn y Gymraeg. Diolch.